Hola, ¿cómo están? Estamos en la certificación ahora de soldadura con revestimiento en 4 posiciones de la INACAP. Es un gran logro y una gran experiencia porque igual nuestra especialidad se basa en temas de soldadura porque hay que armar estructuras, mantención, planos, entre muchas cosas. Es importante esto porque también te enseñan conceptos no tan solo en el trabajo y en el curso que te ofrecen, sino que también en el día a día, en el trabajo con los compañeros, y también la forma de las precauciones y los riesgos que uno tiene que tomar. Agradecer la gestión de este trabajo dual entre Colbún e INACAP, ya que presta un apoyo esencial a nuestros estudiantes para que puedan salir al mundo laboral. Una iniciativa que busca poder entregarles herramientas, conocimientos complementarios a los que reciben dentro de la malla curricular para que puedan aumentar sus posibilidades de inserción laboral, así como también poder complementar su formación personal. Así que muy felices de poder estar acá en el Liceo San Esteban con esta certificación.